احنا اخذنا Cu 2 plus plus Fe gives Fe 2 plus plus Cu. هاي reduction. Oxidation number decreases. هاي oxidation. Oxidation number increases. طيب معناتها في عندي Fe وعندي شو؟ Cu2 plus. من وين لوين عندي الالكترون بتروح؟ من هون لهون الكترون. ليه؟ Since Fe is oxidized، مش هيك؟ Oxidation. هيدا reduction. هيدا reducing agent. هيدا oxidizing agent. طيب، which has the greater energy to attract electrons؟ يلا، أي منهم؟ ال oxidizing agent. صح. Cu2 plus مش هي gain electrons؟ صح؟ It has more tendency to attract electrons. It has the greater energy to attract electrons. صح ولا لا؟ مزبوط ولا لا؟ فإذا the oxidizing energy of Cu2 plus greater than the oxidizing energy of Zn. Zn ما بنسميها oxidizing، شو بنسميها؟ Reducing. صح ولا لا؟ وضحت؟ ايه. يعني شو صار عندي انا هون؟ ال E of Cu2 plus Cu greater than E مين؟ Fe2 plus Fe. وضحت؟ هيدي الشحطة متى standard هي. واضحة يا جماعة؟ واضحة؟ ايه. عندكم هون هلا هي the oxidizing power is the strength of the oxidizing agent to gain شو؟ To gain what? Electrons. واضحة عند الكل؟ واضحة؟ ايه. طيب. Reducing power is the strength of the reducing agent to lose electrons. فإذا لحتى لي الايون يربح بده energy، ولل atom ليخسر شو بده يكون؟ بده energy. مزبوط؟ طيب، هل كل ال metals عندهم the same reducing energy؟ لا. هل كل الايون عندهم the same oxidizing energy؟ لا. ها راح افرجيكم اياها هلا. هيدا عندي X، هي هيدي ارقام انا بعطيكم اياها، ارقام. ماشي الحال؟ شايفين وهيدي رح اشتغل فيها هلا بارقام رح اعطيكم اياها. مثلا انا بعطيكم اياها given the redox couples. E AU 3 plus AU، هلا بقول لكم اياهم انا هو بعطيكم اياها. E AG plus AG E Cu 2 plus Cu E H plus H2 E Fe 2 plus Fe E Al 3 plus Al E Zn 2 plus Zn. هو أنا بعطيكم إياه. هاي 0 minus 0.44 فولت، 0.8 فولت، 0.34 فولت. بعطيكم البقايا، طلعهم من الكتاب لأنه ما حدا حافظهم. AU3 plus AU 1.5، Zn2 plus Zn minus 0.76 volt، Al3 plus Al minus 1.66. okay ماشي الحال. هلا كيف نعمل له arrange على axe؟ هيدا بنسميه classification of redox couples. نجي ارقام عاديات. هيدي ال zero، شو ال couple اللي عندي اياه؟ H plus H2، هيك بحط. صعبة شيء؟ صعبة؟ لا. 0.34. شو ال couple اللي عندي اياه؟ شو عندي بعد؟ Ag شو عندي كمان؟ شو عندي؟ عندي هون minus 0.44 اكبر من هاي. كمان صعب شيء هلا؟ شو؟ ايه استاذ بس عم ننقلهم. ايه لا مش عم احيهم، بدي اشرح هلا. لاحظوا when E increases شو صار عندي؟ The oxidizing power increases، صح ولا لا؟ مزبوط؟ ايه. فإذا هيدا عكس من هون. هيدي E increases. هلا when E decreases، when E decreases, the reducing power increasing. Check. Power increasing. صح ولا لا؟ على طول ال oxidizing power for ion و reducing power for metal. فهمتوا ولا لا؟ هيدي metal وهاي شو؟ هاي شو؟ ion. ion. اتفقنا؟ فإذا which is the greater oxidizing chemical species هون؟ الايون. أي واحد؟ إيه أي ايون؟ ال Au. صح، Au3+. بنقول since E Au 3 plus slash Au is the greater ها بيطلع عندنا Au 3 plus is the smaller, is the greater, is the stronger oxidizing agent. سهل جدا. اللي عنده ايه، اللي عنده energy اعلى ممكن يربح الكترون بسرعة اكثر من البقايا، مزبوط ولا لا؟ مزبوط؟ هيك؟ ايه. وممكن تصير oxidation، بيكون في reduction اسرع. Since E لمين؟ Al 3 plus Al is the smaller Al is the stronger شو؟ Stronger reducing agent. Agent. شو يا جماعة؟ برجع بعيد. I will repeat it. We have the following redox couple هو given. مظبوط؟ Arrange on a classification axis. هي ها classification axis. حطيناهم. فهمنا كيف حطيناهم؟ نحن بنعرف نعمل axis فوق as E increases لعنده E أعلى، شو معناتها؟ Has the greater tendency to attract electrons. مظبوط ولا لا؟ فإذا E أعلى، هيدي E Au3 plus. Since Au3 plus Au is the greater، فإذا Au3 plus is the stronger. على طول الايون هو ال oxidizing وال atom او ال matter شو بيكون؟ Reducing. فهمنا ولا لا؟ فهمنا؟ ايه. فاذا هي هون كمان when E decreases the reducing power increasing metal، هيدا بيكون لل metal. شو؟ في ما حابب لكم exercise صغير؟ عم تكتبوه ولا خلص؟ ايه استاذ، فيك تعمل ال exercise. Okay. ال exercise بيقول Given the two redox couples E Al 3 plus Al equal minus 0.166. ال E Ag plus Ag equal 0.8 فولت. هلا بيقول لي اول part arrange the two couples on an axis of electrochemical classification. Specify the stronger oxidizing and reducing agents. Part 3. Write the equation of the spontaneous reaction. هي على طول بين two couples بيكون عندي spontaneous. نيجي هلا لشو؟ للحل. 1 هيدا X، minus 1.66 Al 3 plus Al، هاي شو؟ Ag plus Ag. نجي بنقول E increasing oxidizing power شو؟ Increases. هي على طول بدنا نعملها. هون E decreases reducing power شو؟ Increase. ماشي الحال؟ فهمناها؟ ايه. طيب specify the stronger oxidizing agent. شو بنقول؟ ده هي الجملة احفظها. The stronger oxidizing agent is the ion of the redox couple of greater E, that is اي منهم؟ ال Ag. Ag plus، مزبوط ولا لا؟ ايه، لانه ال energy لها اكبر. ايوه. هلا ما قلنا عندك the stronger reducing agent is the metal of the redox couple of smaller E، يعني that is مين؟ Al. ماشي الحال يا صبايا وشباب؟ ماشي؟ هلا write the equation. في محي؟ بس دقيقة. ليكن هلا شو عندي انا؟ كانت هاي Ag plus، هاي Ag، Al 3 plus Al. هلا بنقول the spontaneous reaction بيكون بين الضعاف ولا بين القوايا؟ Will take place between the stronger oxidizing agent اللي هو شو؟ Ag plus with the greater reducing agent اللي هو مين؟ Al. According في قاعدة اسمها gamma rule، to gamma rule. شو هي الجاما هاي؟ بين مين ومين هي؟ بين مين ومين صارت ال reaction؟ مش بين هاي وهاي؟ هاي بد هون. لاحظ هاي هاي واعطتني هاي. ماشي الحال؟ بين مين ومين reaction؟ لانه هيها هيدا stronger oxidizing، هيدا stronger reducing. شو صارت ال reaction عندي اياها؟ Ag plus plus Al شو بيعطيني؟ هي Ag plus plus Al gives Al 3 plus plus Ag. واضحة يا جماعة؟ واضحة؟ هلا شو بعمل؟ بشتغل هلا Ag plus اعطتني Ag، يعني reduction plus electron، half equation of reduction. Al gives Al 3 plus oxidation، هاي half equation of oxidation. شو بعمل هلا؟ شو بعمل؟ نضرب فوق ب 3. ايوه، وتحت شو؟ ب 1. شو صار عندي؟ 3 Ag plus plus شو؟ Al gives Al 3 plus plus 3 Ag. ماشي الحال يا جماعة؟ ماشي الحال؟ ايه. okay، فاذا بدي اخذ الغياب هلا معلش. هون رح نكفيهم التنين، بدكم تدرسوا الدرس. اي درس عندي اياه؟ هيا بعثت لكم اياه انا. هيا هيدا شايفين؟ بعثت لكم اياه.